Bwriad prosiect Canfas ydy defnyddio hanesion, storïau, profiadau ac atgofion pobl Caernarfon ar gyfer ymyrieithau celfyddydol o gwmpas y dre. Mae tref Caernarfon yn llawn hanes a hanesion yn deillio nôl dros canrifoedd. Mae'r buddsoddiadau sydd wedi'i gwneud yn y dref ers sawl blwyddyn wedi cael effaith positif ar yr edrychiad a'r perfformiad economaidd, ond mae gwaith i'w wneud o hyd ac mae'r cyfleoedd i wella'r ansawdd yn parhau. Bod nifer o fuddsoddiadau llwyddiannus wedi'i gwneud, mae nifer fawr o fodau gwag, llwyd yn creu awyrgych, llwm a digroeso enwedig yn ystod y gaea. Dim yn unig mirluniau fydd gweledigaeth Canfas ar gyfer y dyfodol, felly y bwriad ydy defnyddio amryw o bethau sensori yn cynnwys sain, goleuo, arogl, blas, prosiectau amgylcheddol, bob math o bethau mwyn dod ar dre yn fyw. Mae'r gwaith yma wedi ei ysbrydoli gan Ellen Edwards, yn dathliad y llwyddiant yn dysgu'r holl dynion yn yr 19eg canrif, ond hefyd yr ysbrydoliaeth mae'n cynnig i ferched, yn y gorffennol ac i'r dyfodol. Nid portread Ellen ydy hwn, ond hytrach portread y ferch gyda phwrpas a gobaith, ac yr wyf wedi cyfleu yn edrych tua'r gorwel ac tu hwnt, tuag at bethau sydd i ddod a pethau sydd yn bosib yn y dyfodol. Dwi'n defnyddio dipyn o symboliaeth yn fy ngwaith, a dwi'n gweld y drydwy fel negesydd. Fel ei gariodd neges Branwen yn y Mabinogion, dwi'n gweld y drydwy yma yn cario ysbrydoliaeth a geiriau a gwybodaeth Elen dros y môr ac allan i'r byd. Dwi'n hoff iawn o'r hyn traddodiad o anfon neges gyda blodau, hynny yw defnyddio symboliaeth y blodau gwahanol i gyfleu y neges. Yn yr hyn portread o Ellen Edwards mae gen I flodau yn ei het, ac wrth ceisio dyfalu pa fath o blodau oedden nhw, meddyliais fod blodau glas yr yd sef y fersiwn coch ohonynt yn debyg iawn, ac mae glas yr yd yn symboleiddio gwybodaeth. Mae magnolia yn symboleiddio llawer o bethau ymwneud â merched, gan gynnwys doethindeb, cryfder ac egni benywaidd. Dwi'n ystyried y siap cylch yn bositif, heb cychwyn a diwedd, yn cynrychioled hefyd o'r lleiad a phopeth mae hynna'n symboleiddio i ferched. Dwi'n gweld y lliw coch hefyd fel symbol o sialensiau mae merched yn gwynebu, ac mi ddefnyddiais y lliw yma yn y ffram ac yn y cylch i roi balans i'r llun. Cymerwyd patryma'r siôl o hen fapau mwrwol, ac mae tirlun Gogledd Cymru a Sir Fôn I weld ar gwylod y siôl. Roedd y prosiect yma'n arbennig iawn I mi am fod yn haid yn forwr, ac oedd yn artist hefyd, ac mi oedd yn beintio llonga, a dwi'n cofio'n glir o gennym o lun yn ei difo o llong o'r enw'r Ellen Edwards. Ceisiais ymddangos y ffigwr fel unrhyw merch gallai fod yn chwaer, yn fam, yn ferch I rywun. Does dim oedran arbennig iddi, ac hefyd does dim amser arbennig iddi. Mae di ymddangos yn eitha traddodiadol, ond hefyd ef gyda elfennau cyfoes,